Hai, ketemu lagi di video kami, video yang sederhana ini ya teman-teman. Kegiatan hari ini kebetulan ada kunjungan dari sekolah TK. Adik Nathan mau berkunjung ke tempat bermain di sebuah mall. Dan ini kita lagi sudah sampai di tempat bermainnya. Dan ini gratis ya teman-teman, gratis sepuasnya. Tidak ada batasannya karena kebetulan tempat bermain ini lagi ulang tahun, jadi TK adik Nathan itu terpilih untuk bermain gratis sepuasnya. Jadi kita OTW langsung. Dan ini anak-anak sudah pada seru bermain ya, ngambil kegiatan masing-masing. Ini si adik Nathan lagi sibuk. Dia itu macam-macam aja yang dikerjainya. Ini dia kayak habis belanja-belanjaan gitu. Tadi dia naik-naik mobilan. Pokoknya anak-anak senang banget, seru banget bermain sepuasnya. Karena kalau yang berbayar itu dia cuma 1 jam aja waktunya, bayarnya lumayan mahal loh teman-teman. Jadi ini mumpung anak kita dapat yang gratisan sepuasnya. Oke, kita usahakan aja hadir di tempat bermainnya. Dan ini dia lagi bermain bola ya. Dia senang banget, tapi dia tidak berani untuk yang terlalu tinggi-tinggi itu. Padahal anaknya super duper aktif sekali, tapi dia tidak terlalu berani yang main yang tinggi teman-teman. Ini lagi di area mandi-mandi bola kayak gitu. Dan suasana lumayan rame karena ini juga kita masih pagi ya, sekitar jam 11, jadi pengunjung lainnya juga belum banyak. Dan itu sih yang kita mau, biar anak-anak juga bebas main sepuasnya. Dan ini kita sudah waktunya mau pulang. Dia mampir dulu minum es krim karena sudah capek teriak-teriak lari-lari teman-teman. Dan kita mau pulang itu hujan deras, dan kita kehujanan di jalan. Dan dia sorenya mulai demam, flu, batuk ya. Dan ini aku lagi ngeracik obat dulu, obat yang herbal aja. Di sini bunda-bunda bisa menyiapkannya ya. Bawang merah ini sudah aku digeprek pakai telapak kaki ya teman-teman. Kata orang tua dulu kayak gitu. Bawang merah secukupnya. Terus di sini aku campur dengan ini minyak kutus-kutus ya teman-teman. Kemudian diremas-remas gitu hingga bawangnya agak layu. Langsung digosok semua badan yang lagi demam atau batuk, masuk angin. Ini ampuh sekali teman-teman. Bunda-bunda wajib mencoba ya. Kalau tidak ada minyak kutus-kutus, bawang merah dicampur dengan minyak sayur aja atau minyak makan, itu juga oke banget. Di sini aku langsung kasih aja semua badannya, lehernya juga dia batuk. Ditambah juga tadi makan es krim, terus kami pulangnya juga kena hujan ya, langsung deh dia tepar. Biar besok bisa dia sekolah lagi. Gosok semua badannya. Kasihan dia. Langsung kayak lemas, badannya ini panas. Terus juga batuknya tidak berhenti teman-teman. Iya. Oke teman-teman, sampai di sini video kami ya. Video yang tidak seberapa ini, yang tidak terlalu gimana, yang apa adanya ya teman-teman. Terima kasih sudah hadir. Semoga teman-teman sehat semua. Dan juga semoga Nathan cepat sembuh. Sampai ketemu di video selanjutnya ya.